Kalau perkawinan orang dulu gimana? Cara ya perkawinan orang dulu dari mulai dia melamar, melamar itu baru melamar, Ya, lamaran. Lamaran belum menentukan waktu. Oh, belum. Oh, berarti yang datang? Lamar. Ya, yang datang siapa aja? Dari Dari pengantin laki ya, calon lah, calon laki, pengantin calon. Laki. Untuk melamar aja kok. Ya, yang datang bapaknya, Ya itu sekeluarga dekat. Oh, keluarga dekat kandung. Ya ke melamar. Beberapa hari kemudian nanti dia datang lagi untuk menentukan waktu haknya nih Oh, pernikahan. Ngomongin tanggal hari pernikahan. Oke. Berarti beda tuh harinya. Beda. Oke. Nah, datang menentukan waktu. Karena habis melamar kan mikir. Ya. Kapan ini? Pihak perempuan juga mikir, pihak laki-laki kan mikir waktunya. Nah, itu ada ininya, ada ritual yang khusus buat hari nentuin hari pernikahan? Ada nggak ritualnya? Itu semua hampir pasti pakai. Oh. Bukan hari semuanya cakep, karena kembali lagi dia memang dari dia harus cari hari, tapi walaupun hari yang semua bagus, nggak kata jelek, cuman dia cari tepat waktunya, harinya di apa masing-masing. Oh, masing-masing. Masing-masing. Tergantung apa? Tergantung lahirnya dia, lahirnya dia orang Oh, lahirnya. Iya, Hari lahir. Iya, orang tua dulu masih pakai cari hari kan. Ah, bener. Maksud saya hari lahir misalnya kayak Selasa lah. Hari Nah, lahir. nah, dia harusnya Yang laki-laki. Nah, dia nanti pas pernikahannya dia cari aja hari-hari bertepatnya. Ah, Karena masih bawa keyakinan dia. Iya. Masih bawa keyakinan apa? Pitua dari orang tuanya. Iya. Gitu. Jadi semua Ngitung. itu Ini gimana caranya? Ya ada hitungannya pakai. Ada. Ada hitungannya, pakai hitungannya caraka. Oh, caraka. Itu bagaimana carakanya? Nah, itu yang Katakan tadi Selasa tadi. Yang masih yang bisa. Ada jatuh di hari apa, ada yang jatuh di Oh, namanya caraka ya. Caraka nanti ya. Nama dia atas nama si A. Nama juga dihitung. Dihitung nama. Oh, jumlahnya. Nah, ini nanti dia biji berapa, dia biji berapa. Dihitung Oh, dengan cara ada caraka. bijinya. Ada. Iya. Nah, ketemu lah. Wah, misalnya dia hanya itu nggak kayak orang sekarang, gitu beda jadi. Ya, enggak. Enggak. Ini Dihitung orang begini, dulu. Begini nanti dia gini-gini. Oh, enggak, dicari dulu, dia ada buangannya, ada. Ya. Wah, ada segini ikutin ya. Harus jamnya juga diikutin juga. Nah, Jadi saya kayak Hono Coroko itu. Iya. Caraka. Oh, kayak itu. Sama. Ya. Enggak Jawa, enggak Betawi, dulu Betawi pakai. Pakai. Tuh. Ya, nanti ada bijinya ketemu Nah, iya. hari apa baru nah, tanggal ketahuan. Hitung-hitung hari, hitung biji nama si B, hitung biji yang perempuan biji berapa, laki biji berapa. Iya. Dan itu baru ketemu hari sama dia. Ya. Nah, ketika hari baru dibawa ke Nah, menentukan dah. Menentukan dah Udah hari, tepat. udah ketemu. Ketemu baru dia kasih tahu waktu. Nah, sekarang masih ada nggak tuh yang bisa ngitung hari Udah itu? Jarang. Jarang. Jadi lupain gitu. Sekarang orang udah di semua emang hari bagus. Kapan saja dia silakan, nggak ada masalah. Orang tua dulu sih kan nggak beda, silakan juga, nggak ada. Wah, lu jangan begini, nggak ada. Nggak. Cuma dia pakai Dia ritualnya, ah, perhitungan. Pitua. Ini, kalau pitua begitu orang dulu sih. Kalau ini juga bagus, semua bagus, nggak yang kata jelek. Betul. Untuk Habis itu? lamar, jadi udah tentukan harinya, jadi besanan. Obesanan dulu. Besanan. Jadi besan itu. Acara Acara. Selamatan dah gitu ya, akad nikah gitu. Besanan. Oh, besanan dulu, belum akad nikah. Udah dong, Nah, udah di situ nikah. Udah nikah. Nikah dulu. Nikah dulu baru nikah, besanan. Baru besan. Nah, habis besan selesai, dipanggil ngunduh mantu. Oh, iya. Nah, ini yang uniknya nih, ngunduh di sini yang uniknya. Oh, Kan ribet tuh, udah besanan ngunduh mantu. Iya. Bikin acara lagi. Kalau ngunduh mantu, kita habis besanan tadi di rumahnya, di rumah pihak perempuan, perempuan, oh. Misalnya jangka dulu bagaimana rezeki dia, Iya. ada yang sebulan, ada yang besok juga harus Ada yang 3 hari. 3 hari karena dia cukup udah Oh. persiapan dulu. Ini ditarik si nganten perempuan ke nganten laki-laki. Oh, di rumah pengantin laki-laki. Oke. Nah, di rumah nganten laki-laki ini yang uniknya. Kan udah dingantin laki-laki perempuan nih. Ini hari yang rame sekarang nih, misalnya malam ini rame. Ya, malam ini rame. Ini pagi-pagi dibikin tandu. Tandu. Nah, ini. Ini dia. Tandu tipis kayak kerucut, digotong sama empat orang. Sama empat orang digotong. Dikelilingin di kampung. Oh gitu. Dengan musik tanggi atau apa, kebiasaan tanggi. Tanggi. Itu yang uniknya. Baru kembali ke rumah itu. Oh, si pengantin perempuan doang tuh? Digotong. Pengantin perempuan doang? Perempuan doang. Yang laki kagak? Enggak. Laki di rumah? Di rumah. Oh, oke. Itu yang uniknya, itu yang hilang sama sekali. Ya. Adat istiadat itu ya hilang. Tandu digotong empat orang, diiringin sama musik tanggi. Keliling kampung. Nah, itu. Masih tahu tuh bininya si Anu gitu ya. Iya, jangan lu colek-colek kan gitu. Ya, itu yang unik. Iya. Keren itu. Ini keren, enggak? Iya, keren banget. Nggak kebayang, tapi keren banget. Nah, Tanji yang itu. Iya, tanggi pendor pendor itu. Oh. Nggak pakai dor dong. Jangan. Tangji doang kan? Tanggi kalau ini patah Tak, gitu ya? Iya. Oh. Iya. Terus sampai 3 hari pulang. Oh, dia habis itu Di pulang lagi di ke rumahnya laki-laki 3 hari. Nah, Terus pulang lagi. Dibawa pulang ke rumah kata perempuan. Nah, ini dibawa kue, dipanggil kue tenong. Kue tenong. Nah, Apaan lagi tuh? Misalnya dodol satu tenong, Oh. wajik satu tenong, semua Semuanya dipanggil satu tenong. Dibawa. Tenong tuh apa? Ada bentuk Nampan. Kayak nampan namanya tenong. Gede. Ya, sedang dah. Oh, nampan sedang ya. Tenong Dibawa dibawa tenong. Bawa ke rumah kata bawa ngulangin tadi ngantin perempuan ke rumah. Iya. Iya. Nah, ini kue tenong ini nanti nih bagi-bagi nih dia saudara-saudaranya. Oh. Dibagi-bagi. Seluruh keluarganya. Keluarga ngantin perempuan. Ngantin perempuan. Oh, dibagi kue tenong. Nah, ini kue tenong dibagi kita. Kalau kita ada rezeki kita kasih uang ini dia. Oh, kalau ada rezeki plus duitnya. Kasih duit dia, ya. Makan itu dibagi-bagi gue lah. Duit Nah, juga. itu bahasa basi dipanggil. Gue dibagi kue tenong. Oh. Nah, itu kata kue tenong itu apa? Itu. Iya. Ngantin perempuan pulang Bawa. bagi kue tenong. Eh, mana kue tenongnya? Eh, mana kue tenong? Itu kue tenong mahal. Oh, mahal. Eh, mahal, gua udah ngasih duit kita, makannya cakep lagi itu. Iya. Itu Oh, dia. macam-macam berarti ada dodol Nah, segala iya, macam. macam-macam. Itu buat kataan. Kue mahal itu. Kue tenong begitu. Iya. Nah, jadi itu, jadi ada keunikan, ada kue tenong, Ada lampiran duitnya juga. Ada yang tadi. Ada tandu. Tandu. Cakep itu. Cakep. Nah, tandunya terbuat dari apa? Kayu. Bambu. Oh, bambu. Kita bisa bikin gambarnya, kita bisa apa? Oh, pakai bambu tandunya. Bambu. Kerucut gini, Iya. kayak rumah. Iya, segitiga set. Oh, segitiga lurus gini. Iya. Oh, ntar dia di sini Iya. duduk pakai bangku. Bambu. Kalau nggak di bawah bambu ini. Iya. Oh iya, cakep. Nah, Wah, itu cakep, itu harus dibikin itu kayaknya. Ya. Keren keren. Banyak, Mbak, istiadat kita yang hilang banyak Waduh. banget.